Almar, það eru nokkru dagar í fyrsta leik, grænum káfavelli, hvernig er stemmingin hjóknum? Bara mjög góð, þetta menn séu virkilega spennti fyrir að byrja þetta loksins og já, bara tilhökun. Hópurinn þéttur? Já, bara mjög góður. Ég virkilega ánægði með hann og ég held að allir séu bara tilbúinir í það. Og hvernig líst þér á deildin, heldur þetta verið jöfnum spennandi deild? Já, ég hugsa það, ég get ímyndað mér að vera nokkur lið þannig að berjast á toppnum það sem við verðum nú vonandi. Og það er alltaf verið þetta spá fyrir þess að fyrstu deild, en ég held að verið nokkur spennandi, já. Og fyrsti leikur á móti Fram, hvernig leggst hann í þig? Bara mjög vel, ég er spenntur fyrir honum og gaman að byrja þetta. Veit ekkert voðalega mikið framliðið svo sem, það er náttúrulega mikið af breytingum og nokkrir útlendingar sem koma hana rétt fyrir mót, þannig að þetta verður fróðlegt. Stuðningsmenn KA í fyrra voru heilt yfir frábærir, hversu mikilvægir eru fyrir liðið núna? Bara mjög mikilvægir, ég vona svo innilega að þeir haldi áfram sama dampi og í fyrra. Ég fór á nokkra leiki fyrir sunnan og þeir áttu alltaf stúkuna. Þannig að ég vona innilega að þeir verðið áfram. Takk fyrir þetta Almar, gangið vel. Takk fyrir.